Evet arkadaşlar, hızlıca şu 3 tane switch'i karşılaştıralım beraber. Bunların hepsi Click Bar diye bir şey kullanıyor. Cherry MX switchlerinden daha farklı olarak şöyle yakınlaştırdığımda belki daha iyi görürsünüz. Şurada Click Bar'ı görüyorsunuz. Bunları kullanıyorum ben. Keyboardlarımda var bu switchler. Şimdi bu arkadaşlar Kalen Box White. Box kutu zaten Türkçesi. White zaten şu hani şuranın ismini alıyor onlar. Şuradaki yerin rengini alıyor. Box denmesinin sebebi zaten şurasının kutu gibi olması. Şu üst tarafının kutu gibi olması. Bunu şey için yaptıklarını söylüyorlar. Ben çok da şey yapmıyorum, varamıyorum öyle bir şey ama bunu su girmesini, işte toz su vesaire onu azaltmak için yapıyorlar switch'in içerisine. Eğer çok fazla böyle klavyenin üzerine abur cubur yiyip cips falan döküyorsanız belki iyi olabilir sizin için. Ben çok şey yapmıyorum. Benim genelde klavyelerimi ben temiz tutmaya çalışıyorum çok. 2 günde, 3 günde falan silmeye çalışıyorum. Şu gibi alkollü şeylerle. Direkt alkol döktüğümde oluyor yani. Neyse. Ben çok şey yapmıyorum. Sevmiyorum klavyedeki şeyi. Böyle yapışkan hislerini vesaire. Önemli değil. Neyse, konu bu değil. Bu arkadaşlar 3.6 milimetre. Herhalde ben yani travel distance diyeceğim. Çünkü hep öyle duyuyorum ben. Bunlar da herhalde yani şu bastığınızda gittiği, aldığı, kat ettiği yol. 3.6 milimetre şu. Yanlış bilmiyorsam 1.8 ya da 1.6'da bakabilirsiniz. Çok da şey değil. 1.6'da bu actuate ediyor. Yani şu sesi duyduğunuzda, bakın tam hepsini aşağı indirmemiş olsam bile o sesi duyduğunuzda bu tuş sizin bastığınız şey ekrana çıkıyor. Tuş kaydedilmiş oluyor ya da register edilmiş oluyor, neyse. Onun için hepsini aşağı indirmenize gerek yok bu şekilde. Sadece şu kadar yapsanız, görüyor musunuz? Bu sesi duyduğunuz zaman bu tuş çalışmış demektir. Aynısı yine bunda da geçerli de aslında şunu göstereyim. Bu arkadaşlar Jade Switch. Bu daha daha ağır. Aynı Box White gibi. Jade yine renginden geliyor. Bu daha ağır. Daha tok. Şöyle anlarsınız zaten. Bu daha ağır bir switch. Daha sesli. Bu da yine aynı şekilde 3.6 mm. Ben 3.6 mm bir türlü alışamadım. Yani uzun süre kullanımda falan sanki yeteri kadar tuş gitmiyormuş gibi hissediyorum. Bu da rahatsız etmeye başladı. Sonra Cherry MX Blue switchlere geçtim. Diğer klavye bu değildi. Bunda şey var şu an. Şerbetler var. Şerbet. Şu renk şerbet rengi diye geçiyor, bilmiyorum. Bu arkadaşlar 4 mm. Aynı Cherry MX'in ya da diğer daha geleneksel mekanik switchlerin uzun şeyi, şu miktarı, basım şey miktarı. Bu arkadaşlar tabii biraz ağır bir switch. Belki şunun kadar ağır değildir. Bu daha ağır. Büyük bir ihtimal Jade daha ağır geliyor bana. Bu da ağır bir switch. Bunlar genelde bottom out denen şeyi yapmamayı tavsiye ediyorlar da hani çok da önemliyse kalmış. Yani bottom out yani sonuna kadar basmayın demek bu. Yani basın. Şu kadar bassanız yetiyor zaten. Bunun güzelliği 4 mm. Dolayısıyla kendimi şey hissetmiyorum yazarken. Yani bu herkese bu çok şey bir durum. Egzantrik bir durum benim için de. Herkes böyle değil. Ama ben genelde rahatsız oluyorum. 4 mm benim için güzel oluyor. Ama bu çok arkadaşlar tactile feedback çok feci yani. Hani böyle basınca. Şunu görüyor musunuz? Bakın şöyle basayım biraz. Hani bayağı bir sizi itiyor geriye. Ama basınca bakın hala tam şey yapmadım. Basmadım. Şu an bu bastığım harf şu an çalışmış oldu. Bilgisayarda görebilirim. Ama istersem sonuna kadar götürebiliyorum şöyle. Bunu sevenler var, sevmeyenler var. Ben seviyorum bu tactile feedback'i. Hem click sesi geliyor hem tactile feedback geliyor. Click sesini sevenlerin sebebi ne zaman şey olduğunu anlayabiliyorsunuz. Şuna bakalım, gösterelim yine aynı şekilde click barı. Neyse, eğer daha az travel etmeyi istiyorsanız bu arkadaşlar, bu switchler süper. Bunlar RGB için bu arada. Şu boşluk, şuradaki boşluğun sebebi buraya RGB light geliyor, ışık geliyor. Şuraya. Ondan sonra şurası da şey olduğu için ışık her tarafa yayılıyor. Şeffaf olduğu için. Ama eski switchler hala var mesela. Benim eski switchlerim simsiyah yani şurası. Öyle çünkü RGB desteği yok. Ya da ışık desteği yok. Yani backlit desteği yok. Bu da white switchler. Bu da tekrardan şöyle derim yaparsak şu switch'in arkadaşlar klavyedeki hali.